Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada Bapak yang telah meluangkan waktunya walaupun ini hari libur ya untuk hadir dalam acara yaitu pengabdian. Kami ini tim pengabdian. Oke, jadi perkenalkan nama saya Pak Aris dari Ahliawan. Di sini saya membawakan tentang materi yaitu nantinya pelatihan instalasi PLTS sebagai sumber energi alternatif mesin Penetas Telur Semi-Otomatis.